Ja, hoi zusammen, ich begrüße euch zu einer neuen Session Phasmaphobia und wir sind dran, unser Bankkonto wieder mal ein bisschen aufzubessern. Die letzten zwei Mal habe ich ja nicht ganz überlebt. Ich starte mit Tanglewood. Oh. Also Bewegungssensor, Räucherstäbli während der Jagd und Kruzifix. Das klingt doch gut. Wir nehmen. Oh, ich hätte sollen. Ah, das Parabolmikrofon hätte ich sollen mitnehmen. Das wäre. Das habe ich noch nie ausprobiert. Das hätte ich mal sollen ausprobieren. Gehen wir gerade mal rein. Are you here? Talk with me. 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 Okay. Also im Keller ist nichts. Talk with me. Talk with me. Jetzt talkt er eh sowieso nicht mit mir, weil ich das Licht eingeschaltet habe, aber dann sehe ich besser Knochen. Oh. Da haben wir nichts. Talk with me, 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 talk with me. Ah, cool. Talk with me. Talk with me. Da könnte er sein, theoretisch. Ah, schauen wir mal da. Da haben wir den Spiegel. Talk with me, talk with me, talk with me. Wo ist der Knochen? Talk with me, talk with me. Talk with me. Talk with me. Aha. Talk with me. Talk with me. Talk with me. Ah. Talk with me. Haben wir sicher schon durchprobiert. Okay. Dann haben wir alles eingeschaltet. Jetzt gehen wir mal durch mit dem Temperatursensor. Ich werde mal kurz schauen, wenn wir da irgendwo. Ah, jetzt hat es sich schon ein bisschen aufgewärmt. 14 Grad, 14 Grad, 17 Grad, 13 Grad, 13, 14 Grad, 11 Grad, 11 Grad, 11 Grad. 17 Grad, 60 Grad, angenehme 20 Grad, 15 Grad, 16 Grad. Ah. Wo? Ah, cool. Cool. Der ist extrem relaxed, hä? Also ist er jetzt da? Jetzt müsste ja da eigentlich so tiefe Temperaturen bekommen. Oder ist das jetzt einfach nur so ein spontaner Event gewesen? Ich werde doch da nicht schlau draus. Hä? Warte mal. Aber das ist cool gewesen. Jetzt zwar nur Temperaturen. Da haben wir da auch Temperaturen. Also da haben wir. Da muss das irgendwie da sein. 17, 18 Grad, 20 Grad, 8 Grad, 8 Grad, 8 ist da, 10 Grad, 8 Grad, 11 Grad. Ah, jetzt. Jetzt könnten wir, wenn ich jetzt immer so herwirf, tschick, genau, dann sehen wir den immer und können immer punkten. Wenn er da, also da müsste er sein. Okay. Also. Lege ich doch da grad noch die Kamera hin. So, jetzt haben wir die Taschenlampe optimal eingelegt. Was haben wir da? EMF. Ah, das ist 4. Also, warten wir noch mal kurz. Bewegungssensor, den haben wir grad mit. Bewegungssensor und Kruzifix. Ach, dann haben wir das. Komm, machen wir Bewegungssensor, Kruzifix. Das sind 10 Dollar, oder? Und das eine tun wir hier ein. Und den tun wir hier ein. So. Okay. Also, was wir jetzt eigentlich machen können, sind Fingerprints. Gefriertemperatur haben wir keine gehabt. Dann haben wir das mit und EMF. Was sind wir da oben drauf? Und EMF tun wir doch auch oben drauf. Dann fehlt uns noch das Buch. Ja, und das mit den Dutzend Orbs wäre nicht schlecht. He? Ach komm, machen wir zuerst. Die Frage, tut er. Are you here? Are you friendly? Talk with me. So. Ah, ja. Das war jetzt natürlich super Bobby-mässig gewesen, oder? Haben das Licht eingeschaltet, jetzt sieht man natürlich null Orbs, null. Im Grunde genommen haben wir alles platziert. Was wir noch könnten prüfen, ist nochmal die Gefriertemperatur. Ich habe eine relativ hohe Temperatur gemessen, 8 Grad. Ich würde sogar behaupten, das ist nicht einmal dort. Okay. Er ist dort. Das ist schon mal gut. Wie sieht es eigentlich aus mit den Fotos? Geist, 3 Sterne, das ist der Hammer. Leider sieht man es nicht gut. Fingerabdruck, Knochen, der Spiegel. Okay. Ja, gehen wir nochmal rein. Was habe ich? Ah. Oh, nein! Jetzt ist mir wieder das Herz runtergerutscht. Minus 8 Grad. Okay. Haben wir gleich Minustemperaturen. Also, das ist schon mal das zweite Dings. Dann haben wir den hier, haben wir wahrscheinlich am falschen Ort, oder? So. Talk with me. Are you here? Are you friendly? Wo haben wir die EMF? Are you here? Are you friendly? Ja, das ist wahrscheinlich ein Nullerfoto gewesen. Nochmal abchecken, nochmal abchecken. Orb. Orb. Ich habe einfach Dings, bin ich ein bisschen an einem blöden Punkt gewesen. Okay. Und jetzt wäre noch cool, ob wir Dots hätten oder nicht. Scheisse. Ein Viertel habe ich versaut. Ah. Halt du. Wir haben alles. Wir haben alles. Halt du. Okay. Ja, jetzt könnte ich noch mehr Viertel machen. Ah. Genau. Jetzt warte mal, warte mal, warte mal. Ist jetzt nicht so spannend. Okay, eben, ich bin im Dunkeln. Das heisst, dass meine Sanity stark sinkt. Leck, jetzt haben wir in die Hose geschissen. Oh. Ja, ich glaube, das dauert noch ein Zeitchen. Ja, komm, gehen wir einfach. Ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Ah. Hand du? Hat gestummen. Ist gut. Ja, keine Jagd. Das war ein ruhiger Geist. Hat Spass gemacht.